en sjálfur allar að fjalla hamingjuna. Ekki við það sé ég eitthvað sérstaklega hamingjusamur, bara ég bara hugsaði það. Þannig var að ég rakst á netinu daginn á hamingjukonuna. Og þetta er ekki einhver bara vitleysis formúla, það eru vísindamenn sem bjuggu til þessa formúlu. Það er allt hægt vísindunum. Það er hægt að sjá hversu hamingjusamur maður getur orðið með þessari formúlu. Hún lítur svona út. Og ef einhver er góð í starffræði, þá bara getur hún orðið hamingjusamur. En ég bóta ekki því þessu. Þetta var svona röggatriði. Þetta er ekki hugsað. Þetta spjall er ekki hugsað sem einhver sannindi. Og þetta er bara, þetta er mitt sjónarhorn, mitt sjón, vinnarskoðanir. En ég reyni að kafa dýpra í efnið en venjulegt er. Og hamingjan verður skilgreind svolítið fremur. En fyrst nokkra myndir til gamans og spurði ég nóti ef þessi hamingjusamur á myndinni. Þessi er búinn að gera sér lína, alveg svo við gerum stundum, höfum í spærfötin og sittum allt þetta líkur á okkur. Erum við hamingjusamtali? Já. Þessi er búinn að klifra ansi hátt upp og tekur mynd af sjálfum sér og er örugglega stoltur af afrekinu. En er hann hamingjusamur? Það er bara spurning þessu sem við erum það. Vegna þess að, já kannski vegna þess að hann er ekki búinn að móta einhver sjálfsmynd, kannski er þess að hann. Þessi kona er hamingjusöm í heimi orðana, eða kannski hamingjusöm í heimi orðana og bókana. Og þessi er í ánægðan með heim dýrana eða hamingjusömmar. Ekki við þau gera í hans borðsandi. Þessi er búinn að nýta sér tæknina, alveg sem við gerum. Við erum með það með öll að greið til þess að vera ánægði með okkur. Þessum með síma og allt þetta nýtum okkur tækina. Það er hösturinn sem er búinn að segja brandara. Nefn að sé að konan sem er búinn að segja brandara, ég veit ekki hvort er. Allra var að fyndi. Og þess er að borða hamborgara. Og spurning hvort hann sé hamingjusamur. Ég er ekki að gera grín af feitu fólki, það er ekki það. Þetta er bara spurning hvort hann er hamingjusamur. Og svo síðasta myndi að kannski er þessu hamingjusamur. Það var maður sem að skrifaði bók mann hefði ekki bókin fjallar en hann hefði ekki tvö. Og þannig að það líka mynd og þið er ekki með neitt höfuð. Við erum bara með smá nefnpróf, það er ekki rétt um mynd. Sjáðu þið eitthvað annað. Í beinni upplifun þá er þið með neitt höfuð. Þetta er alltaf spurning um skilning og skilgreining á hugtökum. Erum við hamingjusöm, við hvað miðast hamingja? Getum við orðið hamingjusöm? Er það eitt helsta markmið okkar í lífinu? Hver er munurinn á ánægju og hamingju? Hvað felst í því að vera hamingjusöm eða hamingjusöm? Getum við orðið hamingjusöm í þessum heimi misskiptingar? Og svo er náttúrulega ekki þörf að klappa í lokin. Því ég finn enga þörf fyrir það. Og ef þið finnir slíka þörf, þá getið bara að klappa einhverjum sem einhver þykir væntunni. Eða klappa einhverjum sjálfum á bakið, það þurfum allir að fá að klappa á bakið. Hugsum okkur að við fáum kauptækum.
jafnvel þakkarlega. Við verðum ánægð, það er verið að meta okkur betur eða jafnvel að verðleikum. Það er verið að meta starf okkar. Hugsum okkur að við höfum ráð á stærri eða fallegri íbúð. Við verðum glöð, eftir við vegna þess að fyrri íbúð var ekki nógu góð einhver leiti og hugsum okkur að við vinnum dágóða sömm í happdrætti. Ekki væri það nú leiðilegt. Hér eru aðeins þrjú dæmi ytri aðstæður eða atburði sem gætu gert okkur sæl eða glöð, en aðeins tíma. Í rauninni svo að gleðin eða ánægjan yfir slíkum ytri sælgjöfum varir tímabundi, fjara smám saman út. Að auki er þetta aðal takmarkuð ánægja, að því leiti hún kemur aðeins inn á svið, persónur verðlíðunar. Gleður hann um okkur og eftir hlutvill okkar nánustu. Slíki hluti gleði okkur flest vegna þess að við segjum okkur að einhverju leiti, meiri, merkilegri, mikilvægari eða fyrir á eftir. Þetta eru fyrirbæri sem ítu undir jegkendina, sérstæði jegsins, stækka tilfinninguna eða ímynduna ímyndunina ég. Er ég ekki flottari eftir að hafa fengið 50 miljónir happdrætti? Er ég ekki stoltari á bíl sem kostar 15 miljónir heldur en á druslu sem kostar 1 miljón? Ég hefur stækkað. Auðvitað gilda þessi dæmi ekki um alla, en þá eftir vill önnur sambærileg. Ánægja okkar getur þannig stafað af ytri fyrirbærum eingöngu. Hún er takmörkuð í tíma og á þröngu sviði. Slík ánægja risti grunn í sáralífi. Er hægt að nefna slíka ánægju hamingju? Ef svo er, þá afar takmarkaða hamingju. Verðum við ánægð eða hamingjusöm ef við erum svöng og fáum góða máltíð? Er hamingja tilfinning? Er hamingja persónuleg tilfinning eða fullnægð? Skoðum nú ánægju sem er sambland ytri og innri þátta. Eins og í fyrirdæmum getum við orðið ánægð með kaupverð. Launahækkunin stafar eftir vill af því að við skilum betra verki eða fáum stöðuhækkun, en ánægja okkar beinist ekki endilega að peningunum sem við fáum, heldur finnum við frekar fyrir innri umbun sem sprettur úr því að verk okkar komi öðrum að gagni. Þetta reynist ekki eins takmarkað ánægja. Mikill munur er á innri og ytri umbun. Svo innri næri sálarlífið, svo ytri getur aukið þyrningu. Eins getur við verið ánægð með börn okkar, foreldra eða maka. Að ég vil eitthvað sé allt í lagi og samskipti góð. Þetta er ánægja sem að ristir dýpra en í fyrirdæmum og varir lengur. Þetta er upplifun sem fer dýpra í sálarlífið. Það eru ytri þættir sem eru góðir, en hinn innri þáttur verður stærri en áður. Honum fylgja tilfinningar og hugsanir sem snúast ekki eingöngu okkur sjálf, heldur gjarnan meira en aðra. Hamingju eða ánægjuhringurinn verður aðeins stærri vegna þess að hann er vinna sjálf við miðað. Ég er eins áberði. Þið er eina sem vingar á hamingjunar er sjálflagni og eigingildi. Ég er fylgir alltaf sjálfsumhugsun, sjálfsupphefð, sjálflagni, eigingildi eða annars slíkt, en í mismiklu mæli
og jafnvel misvel meðvitað eða farið. Hugsum okkur að við fáum lækningu við alvarlegum sjúkdómi, verðum við ánægð eða hamingjusöm. Við verðum ánægð en mun lækningunni fylgja þakklæti, auðmýkt eða minni sjálfsvirðingu. Ef svo er þá seytlar meiri hamingjan ekki í lífið. Hvað merkir það að tilfinningar eða hugsanir dýrki? Í þessari nálgun þýðir það minni sjálfsvirðingu, minni áherslu á ég-ið, minni hugsun um ég-ið og þar með meira sem beinist að öðrum. Við minni sjálfsumhugsun færast skynjanir, hugsanir og tilfinningar yfir á víðtækara svið. Þegar ég-ið minnkar, stækkar svið skynjunar og athyglinnar. Að vinka þetta svið er einn helsti tilgangur okkar í lífinu. En nánar hamingjuna. Ánægja er sambland hugsunar og tilfinningar sem á sér stað í persónu okkar. Þetta merkir að ánægja er upplifun í hugan og verður alltaf hinn innra takmörku við hann. Hún birtist auðvitað út af við en eingöngu á persónulegum nótum. Hamingja er ekki eins takmörkuð, jafnvel ekkert. Hún er víðfeðmari, hún er ekki eingöngu hugræn upplifun, annað og dularfullra fyrirbæri verðist koma við í sögu. Hamingja er ekki hugsmíð. Ánægja gusast, gullast rís og hjaðnar eins og öðru. Ánægja markast af persónulegum tilfinningum, hamingjan streymir. Mikil hamingja streymir óhindrað til allra og ég getur ekkert gert til þess að koma í veg fyrir það. Hér er annars konar upplifunar að ræða. Þetta er svipað og með persónulega ást og hins vegar kærleik. Segja má að persónulega ást og ánægja séu systur og að samanskapi hamingja og kærleikur systkin. Hinn hamingjusami getur helst byrkt kærleik. Ánægja stefnir á okkur sjálfum og einnig oftast á okkar nánustu. Hamingja stefnir engum út á við til allra jafn. Mjög skilvuslaus, væntir einskis eins og kærleikurinn. Hún streymir ekki aðeins frá huganum, jafnvel ekki frá honum, heldur frá allri veru manns, frá því undri að vera til. Svo upplifun er ekki hugræn, heldur á sviði vitundar. Að dvelja í þessu er að vera það sem maður er í raun. Alltaf annað í innra er tilbúningur hugans og tilfinningar. Í raun nauðsynlegu tilbúningur, tilbúningur en samt hugsmíð. Allt hinn ytra, völd, eignir og svo framvegis verður hljóng hjá því að uppgjöfa dýft þess að vera til. Hverfult sjónarspil. Samkvæmt þessari nálgun er hamingja ekki beinlínis tilfinning. Heldur upplifun, vitundar upplifun. Upplifun sem er stund, laus við ég-ið, því ég-ið á sér engan stað í hreinni upplifun fyrir því að vera til. Það hefur vikið tíma. Er til fullkomlega hamingjusamur maður? Ef ég-ið hefur horfið stund, þá eru aðeins aðrir menn og aðrar lífverur. Af því leiðir engin sérstakur og aðgreindur er fyrir hendi til að vera hamingjusamur. Engin persóna hér innra sem finnur fyrir hamingju. Hér er ekki verið að snúa út. Ef til er algjörlega hamingjusamur maður, þá veit hann ekki að því. Aðeins aðrir gætu merkt á hamingju. Hann sjálfur gæti ekki skilið
á milli hamingjunar og þess að vera til. Hann væri samt ekki endilega skælbrósandi og skoppandi um. Slík mannvera er með aðtekinn á aðurum. Og hvernig hafa aðeins það? Hvernig hefur líður fólki yfir leitt? Hvernig hefur manginni það sem heilt? Fáum líður þokkalega með köflum en upp og niður en flestum frekar illa. Ef við breytum heiminum í 100 manna þorp, allir semst í heiminum hætti minnkandast mækkaði niður í 100 manna þorp. Þá myndu peningar eða auður myndu skiptast þannig að 6 manns myndu eiga 60% af öllum auði heimsins. Bara 6 af þessum 100. Og þeir myndu allir eiga heimi í Bandaríkjunum. 74 myndu eiga 39% og 20 myndu deila 2% þannig að gildi hann á haganum. Þannig skiptist nú auður heimsins. Alls ekki réttláttlega. Og hvernig skiptist landsvæði heimsins? Það er 20 mann sem að myndu eiga 80%. Hvernig var skilurinn? 80 manns myndu búa við slæm skilurinn af þessum höndra. Menntun væri þannig að 70 væri illa menntaðir. Fyrtón væri til dæmis vannærðir. Nánast helmingurinn þarf að lifa á 240 krónum á dag. Annarkvært barn myndi lifa í fátækt. Þegar það gerir það í heiminum í dag. 20 myndu lifa við stöðuðan opna, umsum tægi. Og 17 var algjörlega ólæsir. Aðeins einn væri með æri menn. Ef þú átt mating í skápnum, föt, skó og rúm og ef með þakki yfir höfuðið, þá ertu ríkari en 75% mannkyns. Þetta eru frekar slæm skilyrði fyrir besta. Er hægt að vera ánægður í slæmum skilyrðum. Það er sennilega erfitt eða ómögulegt að vera ánægður í slæmum skilyrðum, en það er hægt að vera hamingjusamur. Samkvæmt framansögðu tengist ánægja persónulegu lífi og ef það er slæmt eða illt fylgir einhver óánægja eða vansæða. Hamingja er hins vegar óháð persónulegum aðstæðum vegna þess að hún er upplifun og alltaf í sviði. Hún er vitundar upplifun sem tekur ekki mið af jeginu eða aðstæðum þess. Þetta er ástæða þess að við sjáum stundum fólk í vanfróum landum eða við erfiðar aðstæður sjáum þar hljóma. Og þá kemur erfið spurning, eða eftir við erfið. Er hægt að vera hamingjusamur í heimi þar sem meirihlutinn býr við slæm skilyrði? Er hægt að vera sáttur við ástand mannlífsins? Það er ekki hægt að vera sáttur við ástandi. Nema að vera veruleika fylgtur. Ef sjálflegni er lítil og einstaklingurinn sæmilega upplýstur er ekki annað hægt en að bæta. En hvað þarf að bæta og í hverju eiga umbætur að byrtast? Halda mætti að það sem helst þurfa að laga sé allt sem var að fátækt og svo kallið vanþróður land. En vera má að þótt fátækt sé slæm, þá sé hitt alvarlega að efnaðir einstaklingar séu í viðjum auðs og græði. Séu fangar eigingirni og sjálfvægni. Hvað með þessar 6% manna
sem eiga nær 60% af öllum peningum, öllum auði. Ef það ekki alvarlegt vandamál fyrir hendi, það mín skoðun. Eru erfið skilyrði eftir vill ekki hið raunverulega vandamál? Heldur fyrring hinna velsettu við jörðina, lífið og tengsín við það. Og í hvaða formi eiga lagfæðingar að birtast? Eitt er víst að menn almennt hafa nær engan áhuga á því sem raunverulega getur hjálpað. Þekking á því hvað þeir eru raun og tengslum sínum við heiminn og lífið. Eða eina sem getur hjálpað er nákvæmlega það sem að mannkynið vill ekki. Við hjálpum nefnilega fyrst og fremst með vitundarástandi, með góðleika jákvæðni og hamingju. Og ef við finnum ekki þetta vitundarástand, er ekki hægt að hjálpa að þessu leiti eða á þennan nátt. Endurtek er hægt að vera hamingjusamur í heimi þar sem meiri hlutinn býr við slæm skilyrði. Er hægt að vera hamingjusamur í þessum milljóna ára straumi hryggðar mannlífsins. Óhamingja annarra sem stafar af erfiðum ytri aðstæðum breytir ekki hamingju þess hamingjusamur. Vegna þess að hann eigna sér ekki hamingjuna. Hann leiðir enga hugsun að henni. Þjáning annar dregur ekki á neitt nátt og möguleikum hans eða vilja til að koma öðrum að gagni. Þótt hann finni þjáningum manna, takmarka það ekki hamingju hans því hún er ekki hans. Þótt þjáning mannlífsins haldi áfram, þá hefur hryggð hans horfið. Helst úr þeirri fjarvist getur raunveruleg samhitt sportið. Þetta virðist mótsögn vegna þess að hugurinn er að reyna að ná utan um það sem er ekki hans við. Hinn raunverulega þjáning er að samkenna sig þjáning. Að halda ytri aðstæður, takmarki eða móti það sem að verður í raun. Er hér verið að segja að við getum ekki orðið hamingjusöm hérna fullkomlega hamingjusöm? Er hamingjan eitthvað sem við munum öðlast í framtíðinni með auknum þroska? Nei, hamingjan er ekki í framtíðinni. Það er ekki hægt að stefna að því að verða hamingjusömur eða hamingjusöm. Hún er ekki keppikefli eða takmark. Hamingja er hér og nú á þessu andartaki. Hún er ávallt hér og nú þegar við hættum að reyna að öðlast hana. Hún dverur með þér vegna þess að hún er vitundar ástand. Hamingja er að vera hamingjusamur og vita ekki að því. Hamingja er að gefa án skilyrða. Hamingja er að skapa. Og þá er ekki átt við hlutina sem við sköpum, heldur ferlið að skapa, það vitundar ástand sem að fylgir sköpum. Hamingja er að vera gagntekin undrun og vatningu fyrir sköpunarverkinu. Hamingja er að horfa í augu barns eða ástvinar. Hamingja er að klappa dýri eða búa gróðri. Hamingja er að finna hrein tengsl við aðra lífverur. Hamingja er að upplifa samband vitundar við heiminn. Og hamingja getur komið í einföldum smáskammtum. Hamingja er að elska allt skilyrðislaust. Hamingja er hljóðlát kyrr hugarró þegar hugurinn truflar ekki lengur. Hamingja er égleysi. Hamingja er fjarvera óhamingja. Heyrum á lokum hvað Sigvaldi Hjálmarsson sagði hamingjuna.
Hvað hamingju? Ég held að þau eru nú minnst að segja fólki hamingjuna. Við þurfum ekki að hafa minni áhyggjur af neinu öðru. Hver sem ég hlut á, það er ekki hægt að missa hana, nema maður veit hennar. Hinn fótsári, göngumaður, hinnar andlegur leitt þroskabrautar, læri þessa lexíu fljótt. Hvort hann er hamingjusamur eða óhamingjusamur, skipti smátt og smátt, litlu máli. Hann er sama ekki neitt sjálfur. Það er svo yfirþyrmandi mikil óhamingja í kringum okkur sem stafar að því að menn samkenna sig þjáningunni. Leið og áhugi manns á að vera hamingjusamur gufar upp, hættir óhamingjan að gera hann óhamingjusamur. Það er alveg nóg. Það er allt og sent. Það er nóg að vera ekki óhamingjusamur. Hamingja er ekkert sérstakt annað en að vera til og vera annað en að hafa. Sá sem er ekki þræll hamingjunar verður aldrei óhamingjusamur. Ja, takk.